Kardom, neli kachinghon longri longpat lapen pindeng sumpot, jutang jubat kachinghon kedo-an a-Karbi aphan neli ahin pen ning kangsam lapen kurvangthu pajir ponlo. Lalo pi apotsi pini neli tongsekot pen neli live kevang ma, lake ning dukjin alamthe pensi neli live kevang. Pi apot ma lake nelitum so-arlo atum aphan. Pi apotsi nelitum so-arlo aphan ardi nepi ingtungtedet lapen manpeng nepi ingtungtedet ma. Labangso aputhak pensi neli live kevang. Netum so-arlo atum aphan pulote ardi nangkepiji manpeng nangkepiji ke aphi alam lo. Konane nangpathilot, konane nang-apbop, konane nangrepbop, lapusonsi neli itum dak sopirthe along ilitum ong aret, lapusonsi nelitum so-arlo aphan ardi nepi ingtung vangvedet. Marat mareng api aphan te nelitum aphansi ardi nangkepipe pen man nangkepipe. Marat mareng api alon rek ta ave. Lapuson jo. Komane ke bang hem kedodun pen, komane ke apran damjui. Komane abangpi ke lapuson me kaichok. Komane abangpi ke ahem dam pen pathi damlot. Lapusonsi ong aret, ong aret, ong aret, ong aret itum. Lalo, netum so-arlo atum sitame, sopinso atum keklem ajakong an netum ta do, kemesen asai keklem along ke. Netum so-arlo atum sitame, doctor, engineer, IAS officer, lapen ke EM, CM, MP, MLA, Indian a-president ta nangmanbomlo so-arlo atum sitame. So-arlo atumsi nangmanlo non ta. Tangte pi apotsi so-arlo atum aphan ardi pi ingtungtedetlo, laso pirthe along. Konane school kedun pen, komane nangrepbop. Konane school kedun amen pen bang hem dodun repdet. Komane ke hele amu pensi kechonangthu. Neli pudamlang, laso pirthe along so-arlo atum le ave pulote sopinso atum ta pirthe nanghache thekthe lapen nangbochedun thekthe. So-arlo atum ajakong kethe ajoinesi sopinso atum sitame ajakong kethe aphrangsi ke. Parnisi asonson, tumi dik asonson, inut hokuri tu sopi, bongso hokuri tu sopi, alangliphan apran armudet ke ilitum Karbi akhei along ko-ansi ilitum aman kedopo lapen kepaphrangdunpo. Alangliphan apran armut me angkosi ilitum batai pharo, batai suri alangliphan apran karmut abang matha dam paphrang nangji apotlo. Pi apotsi alangliphan matha damde pen alangli hem damse pensi pathilotlo. Lake kechokche thepik neli alangliphan sitame pinremdunji. Athe pi apot ma, laso abangpi chokchedet pulote api apo do lapen aporial do. Kechokche alam do pulote chethan dam pen chingvai pen chingsai pen kepachokji aphansi bor-i nang. Kachepathilot ke ilom utatang. Lapen hala kepathi, kethilot abangpi abang sitame, komatlo kekon ke Karbi akhei si kekon. Lapen hala kepathilot abangphu sitame akai kopilo, hem kangsam ke akai ke dodam nangpo. Lapen aron pen ingsai damlo pulote kokthat sitame dam nangjui tahai. Alang laso abang chemathathedet. So-arlo atum ajakong kethe ke lapu-anlo. Inut aso kechopathe along chiklo jon sirkep, chiklo jon kep an apok along inghorsi aso aphan pirthe nangpahacheji. Pirthe nanghachedet pen, piban pen tilomvoksi laso aso aphan kalana kalahon. Kalana kalahon pen akeng chinglokpet na, ari chinglokpet na. Lapuson kamatha damsi pensi nang ingni theklo, nang arkum theklo pulote, konane me along damjui na, konane lang along damjui na pu laso si api atum kaike mata aso aphan amek chibiding do. Tangte so-arlo pulote isivetlo. Hala kepathivek abang sitame api ke alang apai ke so-arlo lo. So-arlo pulote do-an aso-arlo ta isivetlo. Halaso abangpi pini apran damjuilo. Do-an aso-arlo aphansi apran kepadamlo pusi neli ahin pen jongdun. Alangli laso abang ke alangli klemkledet nangji pulo, madu abangphu sitame klemkledet nangji pulo. Lasi so-arlo atum ajakong thetan. ta sopinso atum pu non man pingtung te so-arlo aphan. Lapen non akai adin, non juntu non kephobom social media along kethek ponlong ateng pulote so-arlo aphan man pingtung vangve. Non laso abangpi ahem nangchedunjuipo. Apenan aphansi ning kechethe. Apai atum akanghon, bihek pen akanghon chetekangkoksi apenan along nangchedunpo. Daksi nangbochedunpo, nangsonsedunpo. Apenan jongsi labangso abangpi aphan aning pangsamse, aning parongri pulote komatlo keparong abang, komatlo kanghon abang. Lasi so-arlo atum ke api apo akanghon chetekangkoksi apenan sopo hem nangkedun ke apenan aphansi ning kachethe. Lasi sopinso atum sitame so-arlo aphan kaike amat kanghon kajinso abang do nangji. Amethang achor dokok, alok dokok ta anut kaprek pen kachingki kachethan damthu pu labang ke kechokche nei angtheklo lapen Karbi angbong ke akartang thepiklo pu abangsi neli jongdam. Athe pi apot ma, lapen so-arlo atum sitame lalo, so-arlo atum sitame non akai, social media akai, labangso akai along ke ilitum Karbi Anglong along ke nongme kevanji kali, nongno si ilitum ke chejodun rong social media along ta. Komane abangpi ke aso bangphli, aso bangpho ta ha komane along dunjui tangho, ha komane risomar along kadunjui tangho. Lapusonsi itum ongret ongret. Ilitum keklem nangji asai dopik ilitum. Sai keme keklem nangji dopik. Pi apot lahai asai klem vangve. Komane therang kethak thek atum therang nangkethak pindeng sumpot nangpachannon, lata isi sai kemelo. Komane ke lo kacharli amen pen, ne lo charli chepathek opo ne Karbi Anglong nongme vanji pu kamatha atum pulote lata isi sai kemelo mati di. Komane ke longri longpat vir tanglo, longri longpat sung tanglo, ladak ke ilitum chesongdun nangpo pu lata chesongdun pulote lata isi sai keme. Ana sai keme keklem athai ke-ong. Pi apotsi ilitum sai langno abang ilitum patherong. Sai keme abang ke ilitum klem ponpe si papa phirong ke pi apotlo lake. Lake emethang ta me kechokche do. Lalo ne pini neli live kevang ke sonni sonthom alam the pensi ne kevanglo. Ethe abang ke netum so-arlo aphan ardi ne keping tungte, man ne keping tungte labangso aphuthak. Lapen ke la ethe abang ke sopinso mate so-arlo atum non malom akai adin konane kekatdun, konane lason pu ongret. Ili mesen kematha atum sitame emethang ta chebisas un-edetlo ma pu ansonsi kechematha dam. Ehem asor aphan sitame chebisas am un-edetlo ma pu ansi mesen sen abangphu ta pahino dak. Lapusonsi nangpajum thupu damat pa-ongrong laso pirthe along. Pritom lo epo. Good evening pinu. Good evening lo nangliphan sitame. Ningduk alamthe pensi neli live vang nangkoklo. O kali Porom, Pritom kali Porom lo epo. Next time chechar o e. Pilo phere me ong pu ma. Ahokpet alam kaningje dam kangsai dam along ke ilitum phere dam athai ave. Thangta matha dam athai ave. Sarbinong Senar Pator. Ahok alam te theluni. Lalo ilitum anuttin sitame labangso asai langno abang ke ilitum pajumsi mesen asai ilitum klem pon nangpo. Pajum mane laso asai langno along ke angkur aphi along pachesak longledet nangji, lapen angkur aphi along helang-et nangji, paklem longledet nangji. Pini halaso abangpi, pini apran damjui abangpi sitame. Apran damjuilo lake, komat lake kekon ke Karbi akhei si nangkekon. Lapen halaso abangphu apran padamjui abangphu pusitame, komatlo kesung kepho ke lake Karbi akhei si kesung kepho. Lalo, lasi anuttin sitame, ilitum kaike mata, kemesen asai longle, keklem, kengkam chejor pon lonang. Lasonsi neli kematha dam. Kaike ta neli puverlo. Non akai ke ilitum jakong horang pen kethurphlut ke un-e. Ilitum jongsi ajakong chepathe ponji pulote ove kimi atum sitame kacharli amo abang ilitum ington ponpedet nangji. Kacharli amo abang ilitum chepathe pon un nangji. Athe neli puver alamthe lo, non akai adin ke ilitum konane nopak otan, konane cho otan pen kachesong pu abangke lake ilitum chok amde. Ilitum kacharli henlo, kacharli henlo kapaphranglo, lahenlo ejakong kethe. Lasi ilitum ove kimi atum sitame raki ahormu rimre ra kacharli amo abangsi ilitum chepangtang pon nangpo. Kacharli amo abangsi paphrang pon nangpo. Lahenlo ilitum akenang ke. Lalo.